Sociedade Civil husu ministra Saudi Rezikna Ang tamba considera la iha capacidade resolve ai moro. Dirmai ta acompanha Sociedade Civil nialia. Dia clio, do que primeiro ministro decide batruma, é a ministra Rasik Sinti Katagriang, haula iha duni, hauni ni skill, haula iha duni capacidade, e atu dia clio declara ba public para itabel husik fatim dané. Para hau noin irané bela entrega ba ema sirané bema iha competência, ema iha capabilidade para atu bela zere ministério refere. Tamba itatene kata, se facilidade li liu ba iha medicamento ne makla iha, ne neik, ba ne neik, ita oho itani povo cedo. Hau atete tanda la ira makne, se situação refere maka itani nia estado rasik li liu liu husi, organ hanesan governo ninia la halu intervenção ba irané, primeiro makne, ita halo kia kita ni povo, ita oho ita ni povo, inu nemos ita hakoi ita ni identidade estado dané, ba iha, iha rai kua. Ya, tambe dané, ba ami hanesan organização nebe mak servisu ba deres humanos inia, ami atu hakara declara kata, se situação irané ita la resolve, ne significa kata ita viola tiona, direito básico fundamental de teves e tem ninguém se dará unia. Hoje na sala e fatim balontan declara e centro saúde balon atu taka provisório. Tamba saída aí muruk malaiha e segundo profissional saúde mus laiha tamba neve mak hetan contratado e se rehoto para dia 31 dané. E hor berro hau contacto ba e centro saúde Leomar se rehatetem katak dará ne ami facilidades se relaiha hoto aí muru mus laiha liu-liu parteira, né, lá iha, tamba durante né, contratado. Né, mais pior liu. Né, relação é mané vida, né, bem ministra lá bel halo drama iha, será, iha ninha office, iha ninha fatin, e senti kata, o ministra ninha drama, né, bele, será, bele cura, é mora sira, né, bem maca, nos precisa, aí moro que é hospital sira, né. Hau, hanu, se, ministra la koi rezignan dia klub sua excelencia primer ministro hasai tiernia se sua excelencia primer ministro mos la iha kibita tu hasainia dia klub primer ministro mos rezignan buke servis amu tu kau ministra ida servis la kompetenan sana ita hare kones kwa zelor loron loron ema hakiler kono ba problema ai moro agora ministra fotia sada adjudika saundi reta ba kompanya ida atu halo sada atu hatama supply ai moro e companhia neve ma supply ai moro que leu o orçamento ratificativo e danemos companhia ida la os neve ma que é experiência hatama ai moro e nem mais pior luta hatama fos de problema oito an satan ai moro que sensitivo la ali marne relação humana ni ida la compreende bahola sala ai moro mai hane ba doutor sira mai la usa ou da la roma sira usa maka emak konsumo sala ne problema ne sema hatu hatan. Ida ne mas problem ne hatu du incapacidade. Ne ala hatene regra, ne ala hatene sara mai be mai ho confiança de. Fiar an ho confiança ne be mak mombot sana na fo. Anta ne bel halo saida de turne agosto ila hareba realidade ne.